Azul fell-awen, sslam Ṛebbi fell-awen akkit ma tellam. Ad neɛreḍ ass-agi ad d-nawi awal ɣef yinzan, les proverbes kabyles. Yakan nebda deg la vidéo tamezwarut, nefka-d sin wanzan n Leqbayel. Tikkelt-agi, ay aytma Leqbayel, ay aytma Imaziɣen, ay aytma Inselmen, akkit ma tellam, anda ma tellam, ad neɛreḍ daɣen ad d-nefk sin wanzan nniḍen. Taɛrabt ilaq ad tt-nessen i wakken ad nessen ddin-nneɣ, d ddin n lḥeqq, d ddin n tafat, ideg ṭṭfen lejdud-nneɣ, ilaq ad neṭṭef deg-s, madam ar ass-a d netta kan, yeɛni, i d-yewwin les preuves scientifiques belli d netta i d ddin n lḥeqq, walḥemdulillah. Maca awellih nniḍen ara d-fkeɣ qbel ma, yeɛni, bdiɣ anzan yellan d azwel, yeɛni, aḥeqqani n la vidéo-agi-nneɣ, ilaq ad nessen tamaziɣt i wakken ad nessen idles-nneɣ, la culture-nneɣ, i wakken daɣen ad neṭṭef deg tummast taqbaylit. C'est ce qui veut dire en français l'identité amazigh. Awellih i bɣiɣ ad d-fkeɣ daɣen belli tella tamgarda gar ddin d tummast, ddin d ccṛeɛ Ṛebbi sebḥanu, ad ten-netbeɛ, ddin, ddin, kullec atan ddin, maca tummast d ayen i k-d-ixleq Ṛebbi dayi di ddunit, d tamɛict-inek di ddunit-agi, donc ilaq ad tessent iman-ik, ilaq ad tessent lejdud-inek. Tamaziɣt-agi d yidles amaziɣ, ilaq ad tessnem yakan idles-nneɣ yebna ɣef tafat, yebna ɣef lḥeqq, d ayen ara ken-d-fkeɣ d awellih deg yinzan-agi. Mebla leɛḍil, ata wanza amezwaru. Le premier proverbe: nḥemmel argaz bu temsal, ɣas llebsa-s d tifawtin, wala win i yenser userwal, ulamma fell-as ttezzint tlawin. Ay aytma, aql-aɣ akkit ma nella, nettmuqul di tmetti, tiqcicin ffɣent yir iberdan, arrac kif kif, ffɣen-d s yir llebsa, ittemcabah lfizu, taserwalt-nsen teqqers, tacekkuɛt-nsen temceḍ am tlawin, ttalin sufell leṣwar, ttedṛagin di tnubilat, d ayen, yeɛni, ur yesɛan assaɣ, yeɛni, waḥid tjaddit-nneɣ, almi d ayen iqwa divorce. Tuget n wid, yeɛni, ifyunṣin neɣ izewǧen, ad ten-tafem di la justice, yeɛni, wa yecetki ɣef wayeḍ, wa yettemsebray d wayeḍ. D ayen, yeɛni, ad d-iniɣ, ad ister Rebbi, yeɛni, ar lḥala ayen i nelḥeq, ad d-iniɣ, lukan ad nefk asteqsi ayɣer nelḥeq, yeɛni, ar lmacakil-ayi, iɣeblan-ayi ikkel, ad d-iniɣ ɛla xaṭer nebɛed f ubrid n Rebbi sebḥanu i yellan d ddin n lḥeqq, u ad d-iniɣ daɣen nebɛed ɣef idles amaziɣ, tummast tamaziɣt, les vraies, tamaziɣt tanaṣlit, les vraies valeurs kabyles, le sens de l'honneur, nnif. Imi, yeɛni, sxedmeɣ awal n nnif, d wayi d anza wis sin n temsirt n wass-agi. Argaz ur nesɛi nnif, awer t-id-yaf lexrif. Ay aytma, berkat-aɣ nettabaɛ l'idéologie française appelée la liberté. Fransa texdem yiwen n projet, imi, yeɛni, texdem la colonisation dayi di Lezzayer. Isem-is le projet-ayna l'entreprise kabyle, lmeɛna-ines ad teflaci le cerveau n Leqbayel i wakken, yeɛni, ad ffɣen f ddin-nsen, u ad ffɣen, yeɛni, f idles-nsen. Yakan ad ken-d-fkeɣ awellih ay aytma, ɣas Fransa tura zeɛma tettأyid akka-yi l'identité amaziɣ. Mi nrumarki yiwet n lḥaǧa, les jeunes-nneɣ ɣaren ɣef tlawin n Fransa, jegjen sinna, ǧǧan tiqcicin di taddart. Ǧǧan-itent akken ḍurent, tebɛen ccṭeḥ di yir iberdan, wellan, ce sont des matérialistes, mačči akkit ma llan ɛla kulli ḥal, mi ad d-ihdu Rebbi wid i d-ixelqen, ncallah. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli l'idéologie française-agi d ayen i yenɣan, yeɛni, idles amaziɣ, imi nẓer les jeunes-nneɣ tabaɛen la culture française, llebsa d ttexmam n Yirumiyen, u ǧǧan idles d les valeurs kabyles. Nesɛa aṭas les problèmes familiaux, qwan les divorces, alamma arrac-nneɣ wellan traumatisés, ce sont des enfants traumatisés, ur ilaq ara ad d-kkren akka-yi, ilaq, yeɛni, ad d-kkren ssnen d acu d idles amaziɣ. Nniɣ-awen taɛrabt d lɛali-yaɣ-tt-id ddin, Maca tamaziɣt-ayi d lɛali-yaɣ-tt i nekni, nekni Imaziɣen kan, i wakken ad nessen tumast-nneɣ, l'identité-nneɣ, u ad nessen idles-nneɣ. Di taggara ad d-iniɣ argaz d awal, mačči d aserwal. Di tejmaɛt argaz ittbeddid-d, mačči s userwal-is, maca s wawal-is, i wakken ad d-ifk ṛṛay lɛali i leṣlaḥ n taddart, i leṣlaḥ n tmetti, lmeɛna-is lmuǧtamaɛ, i wakken yeɛni ad d-ifk leḥwayeǧ lɛali i la société, u ad d-iniɣ daɣen ittawi-d leṣlaḥ i lfamilya-s après tout. Donc imi ad yili yeɣra, yeɣra ayen yelhan, imi ad yeddu, iteddu s le comportement yeɛni yelhan, imi ad yemmeslay, yettmeslay awalen n tafat, ayen yelhan. Ad ibarek Rebbi deg warrac-nneɣ akkit ma llan, deg teqcicin-nneɣ akkit ma llant, deg lwaldin akkit ma llan. Awellih aneggaru yerza Remḍan, ad d-iniɣ aql-aɣ di Remḍan, ad t-id-tẓumem di ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ad ken-ibarek Rebbi deg-s. Wa d-iniɣ di taggara, neǧǧa-ken di leɛnaya n Rebbi sebḥanu, ar timlilit.